Kâğıtqa yazı, yazığa qalem ne güzel yaraşır. Bahıtlı hayat quvana alem ne güzel yaraşır. Bahıtlı hayat quvana alem ne güzel yaraşır. Maña qısmet oldı Zeynep Lümanovanen pek erte tanışmağa. Çünki 57 senesi mına çıqıp başladı bizim gazetamız Lenin bayrağı. O anda bir qaç yıl çalıştı maşinistka olıp. Bir kün men ketem bu merkeziy soqaqtan Taşkentte, baqam birisi yırlay. Soñ men yavaştan qapısını açıp kirdim anda, bu eski binalarda Lenin bayrağı gazetası yerleşe edi. O da maşinistka eken, basa-bas yırlay. Men kirdim, o men kirgenimni de sezmedi. O yırlağanda bir ermeni yırını yırlap yüre, o da ermeni filminden, Balıqçı filminden. Soñ mında bir redaktor oña dey, men sizge dey bunı tercime etip bereyim, bu yırnı dey, siz onı qırımtatar tilinde yırla da yürüñ dey. Soñ o redaktor tercime etip bere, Zeynep Lümanova da yırlap yüre o yırın. Soñ o yır nasıldır bir qırımtatar yırına çevirile. Misal içün, Fevzi Aliyevde bu yır başqa halqın, başqa milletniñ yırı olğanı bilmey. Ermeni filmden yırlanğanın bilmey. O film, o yırın Fevzi Aliyev qırımtatar yırı belli de, Balıqçı yırın, soñ özüniñ kitabına da qırımtatar yırı dep kirsete. Öyle olıp bizim o, e, bizim halq yırımızğa çevirile, o anda halq yırı da dep yaza.